Mantap. Masuk, tarik. Wasit pertukaran pemain untuk Korempa Jemak Duriak, keluar 9 masuk 4, untuk saudara B keluar Oi masuk Firman. Masuk, tarik. Mantap,
bisa. Semangat. Wasit berkaca pemain saudara keluar Erwin Wasiputra. Lanjut. Gas lagi. Betul. Nah. Udah. Bagus. Woi.
maju yo. Wasit pergantian pemain saudara, keluar OT masuk Delvin. Semangat! Hei! Semangat! Hei! Rio. Oke, pras! Belum keluar suara lagi. Semangat! Wasit izin pemain saudara, keluar Firman masuk Topa,
dan keluar putra masuk Erwin. Semangat! Let's go. Wasit berganti pemain untuk Kurepe Duria. Keluar 4 masuk 21 dan untuk saudara keluar Yuyu masuk Oi. Jawab, sekarang kau cukup main-main. Walau tak tahu dah. Tanggung jawab panitia setiawan.
Levi Prodamil. Levi Prodamil. Puede power. Kari. Wasit pertukaran pemain dari saudara keluar Topan masuk Yuyun. Mantap.